Delegasaun husi Mosambike ne'ebé akompaña husi Embaixadór Timor-Leste ba Xina, Loro Horta, hala'o enkontru kortezia ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Bainhira remata hasoru malu Embaixadór Timor-Leste ba Xina, Loro Horta, ba jornalista iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pite, Kuarta ne'e dehan, vizita mai Prezidente hodi ko'alia área fundamentál cybersecurity, dijitalizasaun informátika. Tanba agora daudaun governu nia prioridade halo dijitalizasaun ba governu no ministériu sira. Delegasaun halo vizita Prezidente, ema delegasaun Mosambike, ne'e? Área fundamentál cybersecurity, dijitalizasaun i informátika. Agora daudaun governu nia prioridade, ne'e? Governu Timor-Leste nia prioridade, ne'e? Halo dijitalizasaun área e-government, ne'e? Dijitalizasaun ba ministérius, universidade. Nia dehan, nia la'ós ajuda kompañia Xina manán kontratu. Ida-ne'e la'ós embaixadór nia servisu. Kompañia Xina manán kontratu, responsabilidade Embaixada Xina iha Dili. Iha hasoru malu ne'e diskute espesífiku kona-ba interese esplora área e-government Timor-Leste agora sai membru ASEAN. Iha nesesidade atu halo dijitalizasaun ba ministériu no universidade sira. Investe área dijitalizasaun, implementasaun bele hahú iha tinan 2027, maibé depende ba Konsellu Ministru. Emerenciana Pinto, STL News.